15 ай девамында Экинчи Корошев, Украин Сесима Бюсы, Павло Гриб, Ростов Сезосында Анасылия Корошеджек. Бохта ЮАТВ-ге оғланнын бабасы Игорь Гриб айты берді. Оның сөзлеріне көре оғласы Илия Корошмек Ростов мәхкемесі разылық берген. Павло Гриб 2017 сенесі август 24-тынды ғайып олды о ичтимайы ағларда язылышқан қыз Илия Корошмек үшін елға чықты сентябрь айында. Краснодар шерінің тақиқат тевкіханесінде бұлынғаны ақында белі олды. О Сочинын бір мектебінде террор әлі мазырлағанында әссіз қабатланылды. Ось қабатыны Павло Гриб танымай.